hong deihsak Topa. La pen thupi, thu pen lai hi ci na. Paunak a nei mah bangin tuni in, la kisa i tute, i malte, i pute pahtawina le pute i late a kipanin ah a thatang le amau i mitmuh a hong piak gannote a kipanin ah, hong sepna uh le hong bawlna uh pen nakpi takin ah i lungdam mahmah hi ung cih ken hong pulak hi ung. Tu hih bangah hong pulak mah tawh kisai in pen heh, hong pulak ka hih manin ah ken hong zong Topa hi mah ding in ah, ken hong sep cih zong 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 sep lai hi. Tua ahih manin ah nong pai dan uh le nong kalsuan dan uh pen, i Zo ngeina le i pu i pate ki-itna pen no tuni ciang dong in ah na nong zat zong pen kei bang nakpi takin ka lungdam. Tu hun ciangin ah ko sung bangah i lai bang kua bang ci le, Kau Thang pen amah pawlpi sung panin ah pastor, Reverend Pastor a nasem ahih manin ah, lumuzi khawng na na kan valval khawng lo kha ding hi. Kei ko bel ka om khawng lo sawt ahih manin ah, ama thugen bang bang bel ken za ngei lo ahih manin khua khawng a zang Pathian ahi zongin ah, Kawl lian ah kei i Kawl tun zawh pen amah zong tam sese in ah, a pawlpite in ah tavuan ah piak mahmah in Reverend Pastor nih le thum a omna sungah amah pen, thawngzate khawng in ah nakzat mahmah in ah siatna bangah pen amah sia li le na a omna sungah ci mai ni, siatna bangah sihna bangah amah sikui ngiat a Kau Thang a zat hi in ah, tua ahih manin ah ka cih nopna Kau Thang i dinmun bang pen, Pasian lamah na na kipia lua in ah pawlpi sung panin zong na na zat, na zat mahmah ahih manin ah, hih lumuzi vai lam zong na na kan lo kha ding hi, na na thei lo kha ding hi. Ahih manin ah, tunin tun hian ka tate, a na ka naute, biangte ahi zong hian, nungte ahi zong, a tua tawh kizui in ah, pattana tawh kizui in amau zong na na kalsuan to in hian, a tate uh mophakte a kipanin ah i Zo ngeina le i Zo ngeina ki-itnate tawh kizui in ah, lungsim zong hong pua lo thei in ah, ahih manin ah ute tate kuamah peuh in ah ka tate uh mophak na tungtawnin tapa te nupa tungtawn diakdiak in ah, tuhun khangnote i lungsim tuak le midang i lungsim tuak a kibat lohna zia, na momukte na hawmthawh no tampi tak om phial ta, tua zong kong pulak sam bang mah in ah, i Zo ngeina tawh kizui in ki-itna le kingaihnate ahi zongin ah, a diakdiak in ah i pu i pate i dinmun i et tak ciangin ah teekkhon le teekkhon cih khawng, inntuan cih khawng, papite in ah a na genna le a na pulakna tampi om ahih manin, tu sungah, papaute nupa diakdiak in ah na li pen a khang a khang hun zui in ah, no deihna bangin hong kalsuan het kei leh zong nong maisak ding hong pulak nuam ing. Ciangin ah no ta, no sungah piang na tate sak un na ngaihsun in ah, hilhtuakte na na hilh in ah, gentuakte na na gen in ah, amah tapa khat ka nei uh ci na ciangin ah, amah u pen lah hi si, u zaw zi lah hi si, u pen zi lah hi si, nau pen zi zong lah hi si. Ahi zongin ah bang bang hi se ta leh na phung sung uah, na bangkua sung uah tavuan nei khat, tavuan nei mo na ta uh hi khong ahih manin ah, hihte sungah, kong pulak sam bangmah in ah, Pasian thu lamah zong ka pa, ka un makaih ahih manin ah, Pasian thu lam zong bel a ziazia khat om ding tua ding. Ahi hang lungmuh zia vai, ki-itna vai tua dan a nong kalsuanna tawh kizui in ah, kong muhna tawh kizui in ah, Mary pen no i deih bang le no i lungsim bang in ah, lum uh ci vai ah lungsim pua lo ding hi. Ka U Thang in zong hong pulaksa bang mah in ah, den a ka cih bang mah in ah, i pu i pate ngeina lum uh ci vai pen na na kan na sa khol lo thei kha ding hi cih hong pulak na hi cih nuam ing. Tua ahih manin ah tuni in ah i Zo ngeina tawh kizui in ah pute itna, sungte pute itna le pute tungah thupha dawhna a bangbang in hong nei uh cin ah, na ngeina uh tawh kizui in ah kong biangah pute pahtawina la hong sa in ah, pute tungah, pute bangkua sungah lut theihna la nangawn hong sa in. Tua sung panin ah, inntek lampang panin ah, tua tawh kizui in ah ko zong a hi thei bangin ah, hiah pupi pa ka tua lian na hong puak in ah, a mal kician se ta kei leh ka deihna uh zong, la kammal zong hong piaksak thei ding teh cih ko zong, ko i theih tawh nong paina teng uh ka mai uh a, ka mit uh a kong muh ciangin ah, no nong paina teng uh pen ko zong inntek lungdam lua mahmah ka hih manin, ka lungdamna uh la tawh thuak a, la tawh hong muak ka hih manin ah, tuate khempeuh zong nong telsiam ding uh a, no val sanga dai zaw hi se ta leh, no val sanga picing lo zaw hi se ta leh, i lutna i sung i pute zong na lungdam hi, na nuam hi, lungdam hi hang ci-in ah, tete pen kong pulak sam bangmah in ah, lum uh zia le za, lum uh zi vai le vata zi vai pen pastor khempeuh in ah kan gai khol lo, thei gai khol lo ahih manin ah, tua tawh kizui a kong pulak la ahih manin ah, hiah a lulunte, biangte, kuat khempeuh, ka cihna hi het lo in ah, amah, tua ni-ah Mary zong ka cih nopna khang lo. Ahih teh na lung na deih bangin i Zo ngeina i pu i pa i ki-up lai khang si dia, te khonsen ding tawh, hong kalsuan kei kha ka leh, hong kalsuan lo thei ding hi ci. Maukhak te tungtawn in ah, tekte tungah hong pulak na hi, na telsiam na. Tua ahih manin ah, tutung biakmang pen na den nung pulak hi na. Tua ahih mah bangin ah, tu-in ah, ahi lo a, ahihna sung panin ah, hih lai sung le pute bangkua sungah nong lut dawh ciangin ah, i Zo ngeina taktak pen a sik tak hong kalsuan nuam na hih man un, thu tawh kisai, a i ngeina tawh kisai tete pen nong pulak uh teh ko a zang lo zong hi loin, a thei lo zong hi loin, a hiang ko kha hun ah, hih dante pawl zang nawn lo ka hih man un ah, kong biang a la sak cih khong ahi zong, tua ciangin ah, sa, zui sa vaite khong zong, zang khol lo ka hih man un ah, tua teng pen, na lungsim mahmah un ah, no nong gawh ding uh leh, ko i zatsa, tu hun laitak a ko khangthakte zat tawh kizui in. Hih lai-ah la, ka mopa uh, ka monu uh kong sa gawh ding pen, kong lak ding teng hong pulak khin a, ko hawm ding zong hawm gen in, tua sung, tua tungtawn in ah, papa gen ah, bang gen, bang ci gen hiam cih teh, ko tua teng, tua teng dan sang gawh dia, a liang hong pia dia. No nong gawh ding pen, a pumang pia ding pen cih tawh kisai a ko, ko gai tak ka zat dan tawh ka tuat ko. Ko khangnote ka lungsim uh awk e, ka lungsim uh patang e. Suakta theisak kha lo e. Tua teng tawh kizui a ding a ci na ni lung, lung na na ni. Papa te nupa tawh, ko pa te teng khong tawh kikum khawm in ah, i vai pen, i buaina vaipi pen lo. Senpi lua kisai in ah, kithukim mahmah in ah, tuate khempeuh senpi lua in ah. Tuni, tu ciang dong in ah, Pasian in ah, kuante lam hi ta leh, tekte lam hi ta leh, hong thukimpih man in ah, a buaina haksatna le sinkhakna dong tuak nai lo in ah, tua ciangciang, hong zang thei man in ah, nakpi takin lungdam hi hang cih a pulak nuam hi. Nena a pupipa i thungetna sungah zong tampi tak a kihel thei ding hi uh teh. Mailam hun ah zong ka tute uh Pasian thupha hong pia ding a, hih sangah itna ngaihnate, hih sangah a tamzaw a zong hong ngai zaw ding hi uh teh. Bek tham lo in ah, na pi na pute uh zong no tute Pasian thupha hong pia ding, no zong itna pen Kote i kong itnate uh nong muhna bang picing lo ahih khial hangin ah, tuate khempeuh nong hong hawmsawn lo in ah, nong hong en ki-itna, hong lak a nong mahmah ki-itna a khan semsem na ding un ah, tute tate tungah zong le nu le pa tungah zong hong pulak sem, hong pulak toto nuam ing. Ahih manin ah tuni hun i vaite khempeuh na kong cih mah bangin ah, a kuamah peuh in ah hih i ngeina tawh kisai in ah Kawlzang bang ka tun zawh pen, a kuamah khualam khawngah ko kalsuan sia bang a kalsuan tam nawn khol lo ahih manin ah, hi bilbial pian ahih manin ah tu tung pen ei hong kuante i kalsuan sia pen lo nakpi takin ka lungdam hi. Ka lung zong leng peuhmah hi. A beisa hun ah ko kua kua ka zong kua. Ken cih tua teng ken biakinn hun hong pia ahih manin ah, pulak ding tampi tak a om kawmkal ah, naute zong tate zong kuamah peuh in ah, hih bang hunte hun i ngah ding zong haksa in ah, i gentehna in a vaihawm dingte in vaihawm zo khial ta leh zong, Pasian in hong thukimpih kei peuh leh zong hun nuam zong kingah lo thei in, thusia zong ngah in tuni in a kuamah peuh a kuan a teek zong kim i hih manin ah tuni, hih bang hun hoih i ngah ding pen mailam hun ah haksa ding ahih manin ah, tuni in ah ko inntek lamten zong thu tam, thu a gen nuam thu om lai ahih manin ah, ken tua teng thu pulak hong nei in ka lungdam mahmah hi cih ken tua teng pulak hi ning ei. A lulu chairman dan suak ka ti, suak liang peuh. Hi hia. Pa liante zong in ah, nute zong, nute zong in ah. A masa in pa lian ding lim lim in ah, nuihsetna dan ama theih ciangciang khat gen le zong ka san hi. Ale, tuni a, a no ngakte na sungte nungin nau tawh kizui a, inntekte khawng a ngah kha hong paite a kuamah peuh hong ding ko namnate uh ah, inntekte khawng hong pai khempeuh hong ding ko le a sung a pua a omte, ei le a kisam khate, a pualam a tam zaw ei, lam khei kawm a om ei. Sungsang, inn sungsang tam zaw ei. I thei leh na lai, na pheisa ngah na ung tawi cih khawng hi leh hoih lai ding kici lai hi na. Hong pai ngei ciang lam ding e. Lungdam huai mahmah hi. Bang pai zong hih bang a i pai thei nakpi takin lungdam hi, na tek kah. Kute hih bang a kong din theihna pen kei zong golkhol lo. Ahi zong ka gen zong, ka gen ding thu zong ka din sang, san zong bel thei kang in ah, tua pen hong na theisiam uh. Kute kei kong din theihna pen hiah, Thanlopi pan ah nang pa khat a om nei teng gen in ci-in ah kei kong ding hi in ah, um thei leh zingkhak pa Zangkong a ukam ama gen ding hi in ah, amah pai thei lo, ut mahmah napi in pai thei lo haksa ahih teh ci-in ah kei kong ding hi in zong a ding ngei, a gen ngei peuhmah lo hi in ah, hih bang thute in ah, hih bang thute banah i Zola zong kei bang a sa ngei khol lo hi in ah, ka sak cilna hi in ah, khang tuam liang in ni nih khawng sin in ah, bai het lo sa in Zola khawng ei ngeina hi napi in a dang zong siam tuan lo. Zola zong siam lo sem hi in ah, ahi zongin ah, i makte, i paite i ngaihna tawh ci bang la i paih ngei lo, i sak ngei lo kisa a kisin hi in ah, tua khit teh dena Pa Kam gen mah bangin ah i zat ngei lo, en i mo, i tanu, amau ding mo hi in ah, Mary bang vok a kipumpiak hi in ah, a puma kipia in, tun zong a olsa amau kiang a kikhawi hi mawk in ah. Tu zong a lamdang khat hi. Hih lai pan a puaksak kul lo a, innphual zang ah na kikhawi na hi mawk in. Tua zong Pasian a lem ding khat in nang kong heksak hi ci bang a. Tua nu le pa tawh ka kiho ciang uh a, a vok pum piak leu cin, tu dan hi leh, tu bang, tu bang hi leh ciang, ka kikup uh ciang uh a, a ko zong kikum in ah. A masa bang a haksa sa peuhmah in ah, i ngeina bang hi kei mawk leh, i tanu tapate i sasan ding om lo ding a, amau bel bawng a liang khat pia leu, tu na hawm leu cin ci. Tu hun a bel zong hi thei hi mah hi ven ah, ei ngeina ah, ei bek hi lo a, beh le phung a kinei hi mawk a, i bei phung in zong ci ding a. No pa thei kici mawk ding a cih khat lungsim kipat lau, kipat au in ah. Ei zong a Mary pen i itna i ngaihna tawh a pan i phial zong in ah, bangbang le ngetna tawh kicu in, pen mai ni, tute ei zong i tanute sapaihna ding a i san ni mah amau kiang ngen ni ci-in ah tua dan teng tawh a na kimin hi in ah. Tute pai hun ni zong kigen in ah, 11 khawng hi leh, 12 khawng hun kipan leng cih thu hi in ah. Ei zong hong kilaih in ah, hong kilaih ciang a zong a dikna khat ah a lol theithei a hoih in maw. Tun a kuan lamte, inntekte bang tu bang a hong tung phingphing pan hi ve. Hi in ah, a thu mapi teng i tuk zute pawl amau a za kha lo, a thei kha lo hi in ah, i la kipaihte pawl khawng, i kong hon bang zong a mu nuam mahmah uh hi in ah, a tek a kipheih kik man nawn lo. Theihsa la nih vei kibawl man lo i ciang a. Tua dan hi, a kuamah pen ah sasangte zong kho na ngah a, hong paite zong thu le la gen. I tunte hun a man hi lo maw nong cih khak ua le zong, tua bang a thu a kipai kha hi, a kipai hi. Nong pai teitei uh pen lungdam ung cih zong gen ung. Hi in ah, hih sung a ong peuhmah i pasal zaw deuhte bang nakpi takin lungdam mahmah ngei hi bang a, no kicing taka nong kuan uh pen ko kong piak theih thupha piak theih om lo ahi zongin ah, na lungsim uh na deihna khempeuh uh i biak Pasian in thei khin ahih manin ah, no lamdeuh zah sanga thupha hong pia nuam i biak Pasian ahih manin ah, ama tungah thupha a namcin in om in ahih manin, tua pen thupha ngah ding hi uh teh cih zong kei lametna hi. Hi in ah tua a ngeina dan a ci leng ko pai dan a kikumkum ngei in ah, sapaih khawng zong sanggamsa khawng bang khawng cih khawng zong hi toto in ah, tanukha khawng cih a tuate ci toto kei ni in ah, ahi bangin ah tua pen hong pai u le nau sanggamte, i tanukhakte zong kuamah peuh tungah a thu dan theisak ni. Tua kei leh ei piak loh ngiau hong bang dih teh. Tua pen tua i makte lam innkuante i lunggulhna bangah a kipia, a kita hi. Tu mah bangin ah pawlpi kem siate zong a kisam lo hi in ah, i Zo ngeina tawh tua bangmah in ah a kipai hi in ah, a kuan lamte zong tua bangbang pai, a teekte zong tua dan tawh kipai, siate zong kuamah kisam ngam lo, i Zo ngeina tawh tua bangin ah hun kipia to nuam hi teh cih teng tawh tua bangah a ki-um hi. Ahi zongin ah i gente hi zong, i gamtat dante hi zong, a kuakua a kuan lam, a teek lam hi ta le hangin ah, hih ci zaw deuh leh cih zong om lo in ah, ei bang tu hun teh sammet khial om lo hi a cih mah bangin ah, hih sapah lel ing. Den ciang zong an kihuante zong a kihuan bangbang ne dih a ci pah lel. Hi in ah tute zong den a Mary gen mah bangah an zong pen a kihuan ahih teh, voksa le bawngsa ahih teh, bawngsa ne thei lote voksa, voksa ne thei lote bawngsa cih danin, tua tegel khit teh a dang om nawn lo cih zong kei zong theisak nawn ing. Ka cih ciangin ah kibawl lo a, tua ci-a i khasiat khak ding mate, sasima pai i teh, tua bang dih kha kei ngei i cih khak loh ding. Tua gel a kibawl hi, a dang a kibawl lo hi phot kei theihna. Tuna khun hong bawl le tu khat hi vakin, tua dan zong hong theisak nuam hi ngei. Tua khit teh amah kei bang i khanglui tat, i Zo tat pen ka theih cil nai cianga tun a theih cil le, kuan lamte ci leng a dimte hi, dim hi hin, kei zong ka makte dimte hi na. Tua dan dim mut ken zong atmau tat dan tawm bang thei tuam pah e. Tua tungah kei zong ka theih cil nai hi, ka phut khak dih thu khat la hi gige in. Nakpi takin no hih bangin ah mipi u le naute hong khaihkhopsak na hih man nakpi takin lungdam ung. Den ciang zong, mai-a gen, kuan lamte gen mah bangin ah, den ciang zong thugen dih khawng zong Topate Topa nangawn hong gen dih ve. Hih lamah a pu bang Topate pa hi ven. Kei na huan lo RC den thei pa dih a cin. Phungzi pa pa hi mawk ai cia, Topate Topa. Topate pa hi. Amau Topate hong pai thei lo hangin ah, a pa hong pai thei. Nakpi takin lungdam a, aman zong den teng gen ding cih thu hi na tute. Den ciang zong inntek nu zong na a gen lo. Hamawh. Dena i mai-a innkuan lamte gen ciang kam nih kam thum cin a gen lo hamawh. Kin tua ciang gen dih. Sau gen le la lungkim, tom a gen la lungkim. Aite khian, i khian tansak ciang amau zong etsai e. Ina tua teng kei kong gen dih. Hin cin. Tuate dena i kimeihset cih pen amah kim thei lo ih ciang pai pen maw. Tun sawbua lama la um ina. Zangkong ina letsong mun honpi khat kisang mai ina. Tuate pen a kim a kigen thei lo ih ciang ina. Khat gen ina hi leng gen thei nei leng ding lo dih teh. In hih lai pana i muhte gen in, i muh khak loh a puak khawng a nam mawk le kin gen kei. Hong pai a hong sim lo in teh khawng cih khak ding uh lo ih manin ah, tua zah dong kimeihset hi nawn kei ni na, hong pai khempeuh tungah nakpi takin lungdam ung ei cih thu tua teng gen ni na, lungdam ei. Ka nu na, kam khat kam nih kei ven, kam nih kam khat se ven. Ka nei le, a suan ka nei le. Kam nih ci se, kam khat kam nih mah. Gen ni, a lungdam, lungdam, lungdam tuk hang. Lulu le papa thusiamna hang, hi ciang a kikum hi. Lulu le papa ui ong thusiamna hang ina. Hi ciang a tuni nuam taka a khawl tu hi hang. Kei zong hi bang a khawng a kul kha dih kisak ung. Pasian in ta ong pia ina. Tun sungsak aw bang ka tuah khatna hi maw. Ka lungdam peuhmah ina. Gen ni, sutsut ni ci leng pen i sut dih tam peuhmah. Nakpi tak ka lungdam hi. Tuni in lungdamna ni ahi hang ina, i u i nau, i sanggamte, i khua i tui, a kuamah tawh i sapte hong pai kei leh ei guak pen kikhuakha guauguau i. Tua khempeuh hong pai ina ka muh tak ciang ina, nakpi takin hong pai mi khempeuh tungah lungdam mahmah ing. Ko i mal le tha le ko i neih le lam hong thuk ding hi leh kuamah hong pai lo ding hi. Ahi zongin Pasian na itna tek uh tawh hih bang nuamte sungah lungdam hunin hong lungdampih ina, ka nuam hunin hong nuampih na hih manun ah hong pai mimal khempeuh tungah lungdamna hong ko ing. Nek dih dawn dih. Amau bawng tawh vok tawh hong pua ina, hih pen a lim mahmah dih a, amau tanute mah hong sem hi maw tawh. Ko zong ka tanute un a hi hi ina, hih pen a lim mahmah dih a hong bawlsak uh hi ciang a, ne lo peuhmah kuamah ciah lo dih ina, gim ta le uh cin, tawl ta le uh cin. Hih bang hun ciang i tutna pen nuam mahmah lo. Ei ina i kiheihei mun khat ah tu leng i cim leh mun khat ah kipai cih dan hi lo ina, Hih bang hun ah cimta leng in kithiten ta in ah, tua khampi mah a nungtut gei gainate uh zong Pasian na zahtakna uh ahih manin ah nakpi takin ah hong pai mimal khempeuh tungah lungdam ung. Gilvah takin hong neksak un la, hong suk hong baina khempeuh uh Topa in ah a zah tampi in na thuah hen. Hih ciangin ah hih bang thupha i kibawl tak ciangin ah i muh theih a, hih bang a om ma a, a lunggulhna uh pen Pasian in thei hi cih pen ken ka nuntakna sungah tel e. Hih lai-ah thupha i kipia kei zong a maw, amau i lunggulhna pen Pasian in pia hi cih pen ken tel e. Tua ahih manin ah tu-in ah a lunggulhna khempeuh uh Topa in na pia hi cih pen upna le lametna nei hi ing. Lungdam mahmah ing, tua teng ci ning. Tampi mahmah le. Ka nu gen teng zong tampi kicing khin maw. Tua khit ciang den a i gen thu tampi ken hong sut beh nawn kei ning in ah, a diakin ko ci leng pan, themkhat pan kik leng in ah, ka pa ciangah hih biakna sungah ka pute pan pan leng in ah, ko a diak a Khristian a na suak masa pawl ci ni, Lawki pan maw, ci dan a, Lailo Zampui lam a na hi le zong, biakna lam a maw, a na masa hi a ka hih man un. Khat veivei ciang hih i Zo ngeina pen bang a le a hoih lo lam a ka genna uh hi lo hi. Ka pu ka pate uh pen amau hih i Zo zute nangawn na kide uh ciang a, i Zo ngeina i zat ciang a, a tuate om le mah nuam sese ciang a, tua dan khat tawh hi uh ciang a amau na kipelhpelh, na kipelhpelh ci ding hiam maw. Tua teng tawh ko a tate khang ciang a, a thei kha lo ci dan maw. Ka gen nop pen koi dan hiam. Tua dan khat a, a na om hi uh in ah, tua ciang a hih bang a le lungmui lam a zong maw, a na hat lo lo. Hat nop napi a siam lo lam maw. Tua dan hi zaw in ah, tuni bang nong kuan dan uh ka et ciang a pen, den a ka cih nop a, Khristian thu um vai mahmah e maw. Ki-it in ah, no teng bang na lasak uh kihual lua, zak nop lua. Nong kithawi dan uh kong et ciang ko a te zong hawm phawk tuan lo maw, ve ve a. Bang ci le, ko zong ka hih theih tawp uh a, a na kisin kei in ah, ka siam tawp uh a hong thuk a, a kipaih dan a a nei hi ung in ah, siam kithukna hi lo hang a mate. No zong itna tawh nong kuan mah bang a ko zong itna mah kilak a, itna bulphuh vive i hih manin ah, khat le khat hih dan a i omkhopnate, i sepkhopnate mate. A kuan lam pan ci ding maw, inntek lam pan ci ding maw, i hihna khempeuh ka kicin lohna uh mate, ya sanggam un la a kuamah peuh veng le pamte a kipan, ka nu nong gen sa mah bang i omna i khawlna a kipan, nong theisiam un la, nong muh dan bangmah hi le lung in ah maw, omna khawlna khawng, kitangsamna tampi tak om in, hih lai-ah, Lukaipa maw, Pa Paute, ya Nu Lunten bang a gen uh ciang uh a ka nu tawh hi in ah, ka nu zong kuppih mah e. I ut hang a, i lian i sawm, bang a i sawmna pen lian lua in ei hang a, a engine pen khauh pai lo lo e. Bang ci le, bang a, a thu pek tawh kivaihawm thei lo in ah, a sum le pai mah ci ding hiam mate. A bang lo teng mi mah tawh i ngaihsut ciang a zong, tua bang hi leh, ka pa dam lai-a zong khatvei hong ci hi in ah, a tua teng mah tawh themkhat i senpi zaw deuh ciang ci-a ka na hih hi uh, ka ngaihsutsut uh teng tawh, thu hi tan hong kisot to in ah. A hiang Pasian in amah i lemgelna om hi ding hi ven, tutung ciangin ah i lunggulhna ci ni maw. Hong tangtungsak in ah, ko tua banah ko hong tangtun zong ka lungdam ban uh ah, tu laitak bang hi leh ko a om teng pen hih Lumui lam bang hi leh a hanciam ding, a kisin tawm ding naupang vive pian ung e maw. No bang nong kigolh uh ciang a pen bang a leh hi dimdem in ah, picing vai mahmah in ah, hi ngimngiam kei uh e. Hih lam bang zing a ha kei leh kilawm e. A hiang ko bang kong kigolh uh ciang a sai song pian e maw. A sang tawh, a sang lai ding tawh, a mel hoih vive mang kigolh ung in ah ko zong bel. Ka cihnopna ah, i ko lam pan a zong tampi tak i hih lai ka ute a kipan, ka pate a kipan maw. Tampi tak ko i hanciam ding zong a om, thu le la tampi kawmkal ah hih bang a hih thei ding a hong vaihawmpih beh le phung Tua khit ciang sanggam u le nau bek tham lo a, i lunggulhnate ci ni, a kuan lam pan hi ta leh inntek lam pan i gelna i vaihawmna khempeuh hong tangtungsak. Bek tham lo a veng le pam i sap a kuamah cian mate, i saduhna lel tawh tuhun ciang kuamah kipai lo maw? Ki-itna mah bulphuh a khat le khat tha kithuk ci ding maw? A kei leh ki-itna mah tawh nong pai tangtang thuk ding hi leng zong ko i tha bang bel nong thuk ding bang tam lo khol kei un ci-in ah. Bang ci leh ko a thanem hi lamsang a ko i hanciam ding tampi tak om lai hi manin ah, a diakin ah i sepna i bawlna khempeuh ah nong itna uh, ka pa i zongin ah, hiah ka nute zongin ah, ko bangmah lo ci ding maw, ko cilciaute nong itnate hangin zong na vekpi tungah zong lungdamna thu hong pulak nuam ung in ah. Tua khit ciangin ah tua kong gen mah bangin ah, bang gen hi ka thu ka gen pen bang hang gen nuam hiam cih leh, ko pen hih dan a ngeina cih khawng, lungmui lam tampi tak a kisin lai ding ka hih ban uh ah, ka sanggamnu bang hi leh pen ko teng hih lai-ah ka pa teng, ka pu teng, ko i kiguang dan nong thei khin ahih ciang uh ah, ka sanggamnu i lungmui e ci ding maw, ama i a ne cih tampi tak bel ngaisiam hang lamen i ngei maw? Aw, amau hih dan hi, amau i tatzia tua dan, amau hih dan ciang hi a hanciam lai ding om ahih teh, i mo ci ding maw? I tanu pen aw tua ci mah ei ve maw ci a zong telsiam ding a zong kong lamen uh a, tua khit ciang no a hi mawk ahih teh a kisapna mate, no mahmah in zong ko ngeina, ko hilh leng un ko ngeina hilh kha ding ka hih teh, no ngeina tawh no hilhsak ding uh zong tampi kisam maw? Khat le khat pen itna mah, ka pa'n zong a dam lai mah zong itna mah kileibasak zaw ni, itna mah tawh kithuk tangtang ni. Tua khit ciang i kammal, Pasian kammal sungah itna longal lei na kibasak kei un a cih mah bangin ah, hih tua hihte khawng i sepkhiatte zong itna bulphuh a i sepkhiat, itna mah tawh i patkhiat mate, i tup i sawm bang hi leh bel a lianpipi kisem nuam, ci ni tampi tak hi nuam hi mah ta se le hangin ah, ei i engine cih tha hi ciang hi phot ahih teh, tuate zong itna mah tawh i sangsiam in ah, i tuni hih lai-ah i sepna i bawlna khempeuh hong paite hi ta leh, i vekpi tungah maw, no nong telsiam ding uh lunggulh mahmah le lungdam mahmahna hong pulak nuam ung in ah, tua ciangin ah uten gen mah bangin ah, a kihuan bangbang, voksa a ne theite in voksa mah ne ding, bawngsa ne theite in zong bawngsa mah hi zongin mate, ne ni in ah, hun nuam zang ngeingai lai ni ei, hun masa hong lap lo zong om ci ni maw, a masa a nung ahi lo hang, a paipai ahi hangin ah, ken hi teng gen ni in ah, a kitangsam lai a om leh, hiah ka ute ahi zongin ah, pate, pute, sanggamte maw, bel lam lai hen la, ka gen siam lohna uh, thupui cing lo khawng om leh zong no, a cing tak mah in ah nong behlapsak ding uh zong, hih lai pan thum nuam ing in ah, na vekpi tungah lungdamna thu pulak ing ei, lungdam ing ei le. Ka cih bang kisuang liang a ciang kei le kei a kei ko kei bang. Kei ta ka mau a pei nei ciang a. Tuna ya Topa te pa. Ka pu te ui mu so ma. Lo ko sang dong. A tel lo dong thei lai mu te. Ai ke ama na tel mu i ti ki lai ma ti ko mu te. Hadi te ama gen lo ni le ama. Kambang dah te. Ya, ko ya sang dah ni ma te. Le, dam ni. In a thu pek ei zong a la khawng zong sam vok lai hi. Lungdam lua. Ya. Masa na i pau teng kuan, a kha hai teng kuan na, i thupi bawlnate, i mang la hi liang lo, mate na thupi sa lua in ci. Masa na nung. Tua ciang na, nung ina, lamsinna pan bek mah in zong, ya, a ni lu ni na. Ulian nang zong, ei unau kinai, tua man thei ko lo a. Gen sam lo gen ne cin na, ni na. Kei zong hun a kiging pian mah hi na, a hiang a hun a nai a kilaih teh a vai zong pawlkhat kilaih na, saupi ken kei ni. Ahi zongin ah tuni a kipulak lakah ken a za lo ka hih kei leh i beh phungvai kip, i beh min lian kipulak khol lo in ah, ang ko ka kinai na gen ni ka hih teh beh vai kong gen lua phang ai maw. Eng hiah ko pen, ko beh pen Buansing hi na hi. Ni lun manawh lam ka pute, Pu Song Pute, tua pulak masa. Ken tute, ko ka pate uh unau hi, Ni Lunte tawh kei amah a dingin ah papi ta hi na, amah a nau lai ka Pa Gin. Pa Gin lo, ken lim sian lo leng pum tawh zongin ka sung pan a ka nu cing pen amau sunglam, pute gual lam sung pan hi. Kei zong ka nu cingte i sanggam unau a vekin tel khol kei na. Ken zong tun hih lai-ah tom ka gelh bel ka pi le ka pu pen bel, ka pu pen Khai Theu kici na, ka zang ei zong kha ding. Amah pen tom gen pak leng Khai Phak khuasa na zong na kihel na kilawm ka pu. Ka pi uh pen Pi Le Cing hi na, gual lam sung pan mah hi. Tua in amau sunga piang pen Pa Awn Kithang, Pa Khup Suan, Pa Do Za Gin. Ka nite uh Hoi Dau Vung hi na, ya, dena inntekpi thugen a lian a tupa uh. Amah nu hi le. Tute Awn Khun Yang, amah tate, Pau Teng Pai Nam Bel Teng. Ciang na Cin Khun Nang numei hi na. Tute Thang Tung Nung a ci. Amah tangval ci nei, kei tak hi na, kei ka min Tung Thuam Lian. Tua ciang Tual Cin, Thang Thuam Lian cin tuate zong khan, hun khat lai-a tangval man lo a si. Hin. Ya, Ni Lunte pen amau unau. Ka pu a tang pen U Pau, zina Thai Kho Pau lam a tangval amau siksa. Ka ciana, hi masa lo. Ka u pen, ka u manu. Cin Khan Ma, hi la. Hi, ka piang teng piang na. Don tawh maw. Ama, ama sia ciana hi a Ni Lun pen. Ka pu Thang kei a ding Sia Thang pen ka pute mah na. Ka tate din a gang hin kei din ka pu. A gang Thang tawh Ni Lun hong kiteng kei ka hian. Mary te unau piang, ci yau ni kitan pen ci ni. Ka kin thei khang. Tua dan hi, in tute, a u man khette, Pu Pau hi na, Pu Pau khette U Nang Lam Nang, Lam Khan Nang hi na mah. Dam pha lo, dam lo pek lo, mit khawng zong hoih lo. Hi na, sawlbawl pan hi na. Hong tung zo lo hi na, hong pai lo lo. Hong pai thei kei lo. Tua ciang ama nuai-ah Pu Thang, Kap Za Bia Thang a kici na. Pa pen ka pa Khup Suan Kap hin ka pa tu hi pa hi na. Amah ta pasal khat nei na, tua tawh Malaysia tapa zong Bali a hi. Hin tua ciang Ni Lun na tung hi. Tua dan hi hi ci. Tua tan khawng hi mai lo ya unau vai-ah. Ciang hi ken thupha kipiak pen thupi sa mah. Thupi ngaihsut hi. Ina, kei zong ka nu le ka pa na, diakin ka pa tawm gancing muanhuai zong hi nai lo khawng khat ina nusia na, ka nu tawh pen, ka nu dam pi lai ka tate teng bel piang ta. Pate nutsiat, pate um lo khawng pen nuam kisa het lo. Tua manin ka nu kiangah thupha ngen nuam mahmah ka hih manin, ka sanggamte tawh kikop in ah bawng khat guan thupha ciangin ah, hong kisial a phial zongin ah mi tampi hong muh dan ah, ka nu cidam pha loin hong om ciangin ah lo kuan zo lo in ah, hiang ko pen ka thal khawng bek hi. Ka nu pen hehpih huai ka sakna lel tawh lim ta leh lim ta kei leh ka nu an bang bang, nitak lam bel a kipuak zo kei zong zingsang puak thei zel lo. Tua manin zong khuapite nang thupha sang hi ci ci. Tua men kei ka pianna ka nu le ka pa kiangah hi ta leh thupha ka nget hin hun dim lo cin, ka sungte lamah zong thupha ngen kei zong. Tua hiang hih bangah nuate zah zong picing lo hi ko hi dan. Tua ciangin ah kei le kei kigen ka phial zong ken hoih ka sak mawk hi na. Midangte in zong a deih khak uh le cia a cung cawng i kung cawng i a na phat pen i nute i pate a dam nawn lo zong om a, a dam laite in zong thupha ngetna mel kithei khol lo. I nute in si pah ding kisa khol lo, i pate in si cam pah ding kisa khol lo. Hi na, tua ahih manin ah ken hih Kawlpi kong tun khit 2003 kum hi na, February 20 ni lian mah hi na, ka tate a hi thei teng kalkhawm hi na, ken amau nget kul lo ken thupha piakna bang hi. Tua pen amau a lungdam thei ding. Tua amau hong nget ci leng kei zong ka om nawn lo, mel theih lo te ci khawng ka ngaihsutna tawh. Ken ka tate thupha ngak se keng, ken thupha. A kal lakin bel zong thupha hong pia hong ngetsak mawk ahi hang a kilang lo in ci na, ka tate teng kaikhawmna thupha piakna bawl ing. Lai Siangtho zong bulphu khat lo, amahte a lian thong zong khawm. A neu 33 ah, ama gam le dikna zong ka sawn a cih tawh kisai hi. Tua thupha ka piak dih ciangin a bang ka lungsim ah hong suak ka hiam cih leh, kei zong a pa ka hih mawk hangin ah ka tate tungah ka kicin lohna om hi, ka zi tung nangawn ah ka kicin lohna om hi cin ken mawhsut ing. Ka zi le ka tate tungah mawhmaina hong pia vo. Ken kong deihsak luat manin ah kong upkhepna zong om ding. Kong pattah zawh ding a kilawm ta hong pattah zo lo. Tuate deihsak sia lua kong hilhna a valkai zong om thei. Tua manin ah mawhmaina hong pia ung ci-in ah thungetna khat nei in ah, tu khit teh amau thupha pia in ah, pawlkhat zong, amau zuih ding zong kammal pawlkhat Pasian thu tawh kituak hilhna pia in ah, tu khit teh ken thupha piakna zong, tua bangin bawl ung ci. En, tua bawl dan khawng bel a le no na bawl nop khak uh leh no deih dan dan ding leh ko a bang tektek zong kizang thei uh khiat cih kong pulak nuam ing ei. Tua ciangin ah, genin, hih bang a thu kong gen leh, ka u nang lam pai lo, ka u tham lam pai lo. Tuate letsong ngah lai lai, letsong ngah kei leh gen lo ding kei ta ka ci. Tua kawmin ah hiah ka letsong ka lak leh hiah nupite in la khan sa uh ci. Kei zong hih tu tawh mahte, ama gam le dikna zong masa ung cih pen, hih ka la phuah pen ka u Thangta dam lai le, Tuimi lam ka khawh lai bang kum khawl le, 80, 90 kim khawng ka hi. A bekin kong sak thei thei phial a zong. Kong pumsak gawp ning ei. A thulu pen na na lawh pek ding. O ngai di gua sin le tuai lia le ta. Zan ni tu ni a khel lo sian tong dam ne. Sian mang za ta na in pilna kipatna hi. Nu le pate thu Pilna na ngah ding, pianna tun le zua, zing vaihawm mangin, Pasian gam le a dikna zong masa in, a dang thupha khempeuh hong kipia thuah ding hi. Va bang pil in phankungna sawn nangin, pianna tun nu zuapa lungkim sakin, Pasian gam le a dikna zong masa in, a dang thupha khempeuh hong kipia thuah ding hi. Biakna siate, sang siate thu ngai in, amau hong hilh bangin gamta lecin, na vangtangin midangte nong thusim ding hi. I thanemnate bel hong kitheisiam ding hi. Sianmang zahtakin pilna na ngah ding, pianna tun le zua, zing vaihawm mangin, Pasian gam le a dikna zong masa in, a dang thupha khempeuh hong kipia thuah ding hi. Tua kong sak ding pen tuni-a i hun zat zia, thupha i kipiak zia te pen manpha sa lua ka hih manin ka lungsim ah hong suak a, tua sa ka hi ngei le. Phu velvel om le. Tuni ei ni ni a ci dan lo. Lungdam e, tuni. Aw, Pa Pau na om nawn kei ta maw, ka lungsim in ah, Lunsum Pu Zun na pa hin ci. Ka pa om nawn lo hang, Nu Lun le Pa Paute pen matzang ah a na thusim tuni gen ning ka hi ve. Bang hang ci le dena ka nu na maw, sung sagawh na neih ma uh a, a sa a kigawh ma, a kinek ma a, na lungsim pan a, Kamkhai Sungte kiangah sa gawh ding cih tua, na khensat ni lian tua no thupha a ngah ta a cih pen, tua ma pek hi lai a ci nuam hi ngei. Bang hiam ci leh, ka nau Mary maw, Lunsum, a ta masa pen Lunsum ci leng tua a suak a, ka nu le ka pa sawlbua pai e, kei pai in ah, Nu Piang tua in ah Mary ka kituai Nu Piang he. Tua bang mangngilh thei lo e, tua tawh ko kuai e, bang a nau suahna khan a lut in ah, ka nu om lo hi ta in ciang a, a tua Nu Lun pen maw, ka nau Mary, galkap zato a kem ahi ve, hiah a nu maw, Kamkhai nu, Lunsum pi in ka nau Mary kem in ah, a zato lupih teng in pen, ka nu sanga Nu Lun tawh pen, a tha uh ahi zong, a thasan ziau ahi zong, a kizop ziau sun tawh zan tawh na om ahih ciang a, kei a veh ka va pai ciang a, i mite na e, hih pen ama i pianna nu sa. No cih dan le a tonu maw, a tenu pen maw, a pianna nu sa e, ka nu tawh sanga ka hih Nu Lun tawh kisun sa zaw in ah, kilim kep mahmah ahih ciang a ka pa bang a lungdam lua. Bang hang cih leh, a kem ding dang zong om lo hi tuan lo in ah, hiah Lunsum pi thusiamna maw, a kilatna, a mo pen ta bang a nei a, a hong na kepsakna pen, ka pa lungdam mahmahna khat. Tua khit ciang, Mary pen ta cih le hih mah bang a, a nawitui khawng om kei kha lecin ka pa lungnuam vet lo in tua pen. Mary a ho a le Mary in ah, ka pa un a kong gawhsak cin a teekpa e, Lunsum pu in, Mary Nawi tui om nadinga a gawh hi ei. Tua hi cianga ka nau Mary hamphatna le ka pianna ka pa tuni eite laka om lo hang, Nu Lul le Pa Paute tungah ka pa pen lungdam mahmah hi. I nu i pa te in a maw, sa zong duh mah hang, zu zong duh mah hang, ahi hang kam le muk bek zong maw, nu le pa lungdamna ahi dan. Sa na gawh ma un, hih sa gawhte ka pa'n a nek khak nawn loh hang, Nu Lun le Pa Pau in ka nau Mary tungah itna tawh a na kepna ka pa lungkim mahmah, a lungdam mahmahna tua thu ken hong pulak hi ngei. Tua khit tak ciangin ah tuni hong paikhawmte in ah ko ka pa Kamte, ka ute, ka pa Liante, kuamah tek ka nau Suanpute a gen mah bangin ah na pute un pen tute hong it lua ahih ciangah no cih khempeuh hong kizui e, tun no ko ci kei ni, inntek a kuan ci kei ni. Ko i pheihsa piakte pen ko 12 a na pheih pan. A no teng pen Pasian hehpihna tawh Nu Lunte, Pa Paute a uap a tuam lawm na tam na hih ciang kua. A no tukzu kipan ta ni nong ci uh ciah ko no thum bang leuleu. Tua ciah tukzu a man khit ciangah tua a sagawh vai a hun nihna zom le ko i sakte tawh omkhawm thei ding ka ci uh le no hong pai tuak suakpih leuleu. Ko bel no cih dandan zuih cih kang zuih. Hih val na pute uh itna, na pute uh na nop uh hong zuih dan. Tua bel e panpan nawn kei ni na. Ina, i vai khempeuh pen no cih khempeuh hong zui hi ung. I Zomi ciang Zolai cih pen mataw lengtong pau lo in Satan la om kei ve aw. Itna mah Satan a zaw cih dana. Nu le pa pen tul le zuan a ci ziau mataw tua i cianga hih i Zolate khawng zong ka pate uh Pasian nasem in a na zat khol loh hang ka pute un zong na na zang in ko kei bang bel siang gen leng ka lungleng pha ve maw. Ka pu zong phawk mahmah, ka pa zong phawk mahmah kai ve. Tua hi inah, tuni inah a huamkim taka kong gen nop nong hawhna uh na puten piak thei hi leh neih tawh neih loh tawh pia gawp nuam hi. Hong itna tang lua kisate ute, no cih khempeuh a kawi a mam in hong zui hi zaw ung. Na khempeuh ah Zolang saute ka sak ngei lo uh Zola tong thuk ung. Hong hi luapluap. Tua ciangin ah na pute un no i deihna i cianga a keng lima pai ding no huang a kikhawi ko le a tua zong hi lai. Tua cianga tun no teng i li na ngak pha nai ciang va i kipan de, i kipan de ci, ei te 12 a i sap hi ven ci kawmkawm le aw ei ung ci na tun no pi to pi suak. Tua teng pen itna pen kam to hi nawn lo a let to i a kisang hiang ei thum ngah tak mahmah ei. Tua i cianga ka nu na thupha i kipiak pen mataw kam tawh en i kipiak hang a kimu thei lo Pasian hong pia ding hi in ahi zongin a kilang a neu lai-ah mataw tukzu kikhol a a kimat dan in ah a kimu thei lo Pasian in hong pia lo ding hi. Ahi mah tua mah bangin a kimu thei a cihtak lo hang ko zong tua khat piak ding ka nute in gel ahih ciang maw. Tua ci ni. Lun sum pu ko yang tam maw? Khatna maw? Lun sumpi le pu in sansak le maw, lun sumpi le pu. A nihna kiging ding lun sum nu le pa. Lun sumpi le pu pia masa pen ni, hehpihna tawh mang dimsak hen lo. Lun sumpi le pu khit ciang lun sum nu le pa, tua khit ciang lun sumte unau maw. Lun sumpi le pu khit ciang lun sum nu le pa maw, a kiging ding. Tua ciang lun sumte unau zong ding maw. Pai ta. Lunsum pi le pu ciang, Lunsum nu le pan, pite pute in piak ding letsong sansak bo le. Lunsum nu le pa zong ding. Tua ciang Lunsum pu nau zong. Lunsum te unau, Lunsum Vannu Kim Mung siam ding maw? Na silh tentan bo, nomau ka thei. A lungdam peuhpeuh a tawp dong silh ci lai. Oh, sabo, sabo. Hi lamah. Letsong la ci ni na, la kong sa noi te man no. Hei sa lamah ka kuan le, Mualdawn ei sa a pan masa, hong puak hong san ngiam leu gawi. Oh, tun tak lamah ka kuan le, Mualdawn tun tai a pan masa, hong puak hong san nem leu gawi. Oh, hei sa lamah ka kuan le, Mualdawn ei sa a pan masa, hong puak hong san nem leu gawi. Oh, tun tai lamah ka kuan le, Mualdawn tun tai a pan masa, hong puak hong san nem leu gawi. Hey! A pute ne na gen khat a, tong khat liang ci khat he pina te maw. Za khin kai ciang a te ci ong pang di kai. Sang ding e, sang zing tai nge. Sang zing tui kua, sang zing tui tawi si kuang a mu nge. Ani. Oh, sang nei hi nge, sang zing tai nge. Sang zing tui tawi si kuang a mu nge. Oh, Sang zing tui tai, sikuang a mung e, ka kol ciang phung e, sikuang a zali. Kore lai. Oi, sang nei nei, sang zing ta ing e, sang zing tui tai, sikuang a mung e. Oi, sang zing tui tai, sikuang a mung e, ka kol ciang phung e, sikuang a zali. Lungdam taktak ung ei. Lungdam mahmah ung ei maw. Bisa le bang bisa le lo ko kem ko lakin keu ciang a. Man kin keu te tuam sang. Lungdam ung ei, tuna sanggamte maw, Pa Pau i laizangte maw, ni Kim Lam Niang, hehpihna tawh lei song san sa ko Kim Lam Niang. Tua ciangin ah ni Khen Zam Cinte zong a nupa a maw. Tua ciang ni ta zong maw. Lun Sum Pu sanggam teng zong e. Ni Niang, ni Niang tawh ni Cinte nupa. Ni ta zong maw, ni ta. Tuna beh lam pan maw, pa lam pan ci ni le, Pa Kam Khua Cinte a nupa in maw, Pa Kam Khua Cinte nupa. Pa Kam Cin Khamte zong a nupa. Pa Kam Cin Khamte zawh ciang Pa Thang Kap Pau. Pa Pau, Pa Pau te khit ciang Pa Cin Lam Khawm te zong a nupa. Ka letsong tan pa bang lang ni, ka lawmna maw sen pukun teng aw. Pa Cin Lam Khup te zong a nupa. Aw, Pa Thang Cin Lam, Pa Thang Kap Pau te nupa. Pa Cin Lam Khup te nupa. Tua ciang Pa Kam Do Thang. Pa Kam Do Thang. Pa Kam Do Thang, Pa Kham Lian Mung. Pa Kam Do Thang, Pa Kham Lian Mung maw. Pa Nang Go Tuang. Pa Nang Go Tuang. Pa Cin Hau Kam. Pa Nang Go Tuang, Pa Cin Hau Kam, a niam sam kawm lo. Pa Nang Go Tuang. Pa Khen Lian Thang. Pa Khen Lian Thang. Pa Pau Muan Sang. Tuna pute lam pan ci ni le. Pute lam pang panin ah Pu Khup Za Lian te a nupa maw. Pu Khup Za Lian. Pute lampang pan Ngai Lam Cin, Ngai Lam Cin. Amen. Pu Thawng Khen Thang. Pu Pau Khua Thawn. Pau Khua Thawn. Pu Kap Khan Thang. Pu Gin Za Kap. Gin Za Kap. Pu Gin Za Kap. Pu Gin Za Kap, ciang Pu Kham Lian Mang zong ding hi maw? Pu Kam Suan Pau zong maw? Gin Za Kap. Kam Suan Pau. Pu Lian Suan Khup. Pu Lian Suan Khup. Pu Lian Khup Mung zong ding hi. Lian Suan Khup. Lian Khup Mung. Pu Pum Khua Vel. Hei, Pu Pum Khua Vel, Sithawn nunpa hi, san. Pu Pum Sian Muang. Pu Pum Sian Muang. Pu Kham Za Sing. Pu Kham Za Sing. Pu Thang Lam Khup. Pu Kham Lian Piang. Pu Kham Lian Piang. Pu Piangte zawh ciang tun tante ci ni maw, tante lam Pu Kham Lian. Nu Nian Hen Cing. Nu Nian Hen Cing. Nu Man Ngai Dim. Nian Hen Cing, Man Ngai Dim. Nu Cing Khan Lian. Nian Man, Nu Nian Man Cing. Nu Nian Man Cing. Nu Nian No Zam. Nian No Zam. Pa Pau Lian Tuang. Kam Lam Lung te. Pa Kam Lung ma. Im Lam Cing. Lam Nu. Sa kide. Nu Cing En Niang. Nu Cing En Niang. Nu Cing Lian Ma. Nu Cin Sian Niang. Cin Sian Niang. Nu Dim Suan Cing. Nu Dim Suan Cing. Nu Dim Suan Cing. Nu Dim Suan Cing zawhte, Nu Cin Khua Lian. Nu Cin Khua Lian. Cin Khua Lian. Nu Cin Khua Lian. Nu Cin Khua Lian pai lo. Nu Cing Zo Sai. Nu Cing Zo Sai. Nu Dim San Lun. A tua a sau mai a, a hun lai te, sia tham. Lungdam mahmah hi hang le, tuni in ah Khai le Mary amau itna tawh i nupa suakin tanu tapa tawi thei in tuni sung sagawh ci-in ah i Zo ngeina, Pa Pau te nupa hong vaihawm in ah tuni hun hoih hun pha hong pia i Topa tungah lungdamna ko masa hang. Ya, innteekpa ci ni, kei a dingin ka U Thang in amah hong om thei le bel ut mahmah hi ung, ngai mahmah hi ung. Ahi zongin ah amah hong om thei nawn het loin i sapsap hang la hong dawng nawn lo mawk ahih teh ei a om thei tengin ah amah hong nusiat nungah hih bangah vaihawm thei i hih manin ah, lungdam hi hang cih lungdamna hong gen nuam ing in. Tua ciangin ah a U Thang in ah pen tate deihsak mahmah hi. Pilna siamna hi ta leh, khut siamna hi ta leh, na maban ding uh zong un, khuat un ci-in ah tamveipi, ka zakna ah tate pen hanthawn den hi. In Pasian thupha hong piaksakin Mary le Khai hong kiteng thei in ah, tun Zo ngeina sung sagawh ahi zongin thupha dawhna ci zongin ah hong nei thei ahih manin ah lungdam mahmah hi hang. Dena Don in a gen mah bangin, no ngeina tawh, lungkim takin ah tuni a kivaihawm ahih manin ah tua zong, Pasian thupha khat hi ci-in ah ngaihsun ing. In, ken Kong gen ding zong a dang bangci dih a thei tuan keng in, lungdam mahmah hi hang. Sak pan, khang pan, khual pan, a nai a gamla panin ah hong pai u le nau, ko lam panin ah ka tu ka makte uh nong tut zihziah tak uh ciangin ah thupi in, i pawi zong nuamin hong picingsak mahmah hi uh teh, lungdam mahmah hi ung. Tua ciangin ah Pa Pau te nupa zong vaihawm siam mahmah hi sa in, lungdam mahmah, nuam mahmah hi ung ci, piangin ah hun hong piak ciangin ah tuate hong gen ning in, lungdamna gengen ni ci leh a bei ding, a bei thei ding hi lo ahih ciangin ah tua zah ken hong gen ning ei, lungdam ei. Tuni Mary-te innkuan lungdam peuhmah uh. Hi in ah a beisa hong itsak kei uh teh, hong ngaihsak kei uh teh cih bel cihna hi tuan lo in ah, lasate in ah lai khawng, lasa ka zak hun. Na deih bang hong zek aw, ci a. Deih banga nong zeksak ding uh hi ci. Hi in a hoih lamah deih banga nong zeksak ding uh deih ung ei. Hi in ah bek tham lo in ah thumsak aw cih pen kei zong ut, mi teptuh ding a hiang mi khempeuh in sawm lo. A sawm lo lo pi, a sawm lo lo pipi ding zong sawm lo. Ahih manin ah thupi mah lo teh cih. Hong gen nuam ni, ken tua teng lawmte gen banah hong dai lak hi ni. Ente lam pan tua le mai le mi te tia Pa Pau te lam pan na na tia. Tua pen hun zawh thungetna i neih den ciang an kuan a ding in a pen bang ci ding mate. Sawm pah ding maw? Tua leh, ya, Pu Kham ci zaw, Sia Kham ci zaw, lungdam amah, a om thei te amah. Tuni maisak ni te. Lungdam, lungdam kohna le an kawm a ding. Kawm kawm mai ni le. Ele, tuni na ding ni ole. Vanglian Pa Pasian, lungdam mahmah ung, tuni ko a dingin hun nuam, hun pha hong pia in. Hun sia, hun gilo kawmkal ah ko tengin hun manpha hong ngahsakin, ka geelna uh ni le khate hong cingin tuni-in ah Zo ngeina om mah bangin sun sagawh ci-in ah khaite in ah pute kiangah thupha dawhna ahi zongin, sun sagawhna ahi zongin hong nei in ah, a hunte uh a patpanin ah nuamtakin nong zawhpih manin na tungah lungdamna hong ko masa ung. Tuni Topa Pasian, na tate a thakin hong ompih in, thupha hong piaksak inla, Khai ahi zongin, Mary ahi zongin, Lun Sumte unau ahi zongin thupha hong piaksak inla, a pi a pute thupha hong piaksak inla, a sep a bawlna uh ah lawhcinna, daupaina, matutna le gualzawhna a thakin thupha hong piaksak in. Nangma nasepnate nisimin mu in, nangmah in hong tonpih den inla, mazatna, daupaina le matutna le gualzawhna a thakin thupha hong piaksak ta in. Sepna, bawlna, zonna, vaihna, vai bangkim khempeuh ah inn mah lo mah nasep silbawlnate ah lawhcing semsem, daupai semsem dingin thupha hong piaksak ta in. Nupa in ki-it in, kal kikim in, nangma hoihna a mu to den dingin nisimin ah a thakin thupha hong piaksak ta in. Lun Sumte unau zong Topa nangmah in thupha hong piaksak inla, a lamdang nangma hoihna a mu to ding le a letna tawh kizui-in pilna siamna hong lapsangsak inla, neih le lamah hong lapsangsak inla, khangual eng het lo dingin amau khangah a thakin thupha hong piaksak ta in. Nu le pa thu mangin, pi le pu itin, Topa Pasian nangma lapsang tanu tapate suak dingin a unau un Jesu min tawh thupha ka pia uh hi. Topa ka lungdam hi. Tuni-in ah inntek lam pan ahi zongin, Topa Pasian kuan lam pan ahi zongin hong kiluikhia nek ding, dawn ding tanute in hong sepsak hi. A sem a bawl a kim a tawlte thupha hong piaksak inla, tuni a beina sutna khempeuh a za a za khat kiciangtan lo a kitattat a kian tawh thupha hong dipkiksak ta in. A ne a dawn mi khempeuh adingin pumpi hatna, damna hong piangsak a, thupha ka ngahna uh le ki-it semsemna ankuang nong suahsak ding utin, na hehpihna kicing na tungah lungdamna ko-in Jesu min tawh ka zangkhawm hi, vanglian Pa Pasian aw. Amen. Tuni a hong pai mimal kim khempeuh Topa in thupha hong pia ta hen. Amen. Liamsa nunlui gel kik leng, Topa hoihna phawk sem ing. Bangmah lo le gentheih hinkhua pan, phu lo dongin na hon lamsak. Kei le ka innkuan a vualzawlna hon pia hon neisak Topa. Kei le ka innkuante lam nong pihnate thu le la in a gen seng lo. Aw Topa na hon pihna, kei le ka innkuante ding thupi in lamdang sa ung Topa, tu dong melin na hon musak. Kei le ka innkuan a vualzawlna hon pia hon neisak Topa. Kei le ka innkuante lam nong pihnate thu le la in a gen seng lo. Gentheih hinkhua a hing lai, liangvai nunkhua a luai lai, tuate pan nong pikhia maw Topa, lungdam lo thei hi kei ung e. Kei le ka innkuan a vualzawlna hon pia hon neisak Topa. Kei le ka innkuante lam nong pinate thu le la in a gen seng lo. Mitna tabang nong kena, vualzawlna simsem lo tawh. Hun haksa sa mial nuai a panin, itna khut tawh na hon len hi. Kei le ka innkuan a vualzawlna hon pia hon neisak Topa. Kei le ka innkuante lam nong pinate thu le la in a gen seng lo. Kei le ka innkuan a vualzawlna hon pia hon neisak Topa. Kei le ka innkuante lam nong pinate thu le la in a gen seng lo. Hong deihsak hong pantak a, lai a hil ngei kei ni, tu le tua nong itna, na vang na von toite, khualai ni bang tang uh. Kim tawh i ci kei, a zu a hang thuak in hong kei, ka tu le zua aw nong itna, tehpih ding om kei e. Sian lung bang hong sum in, na von toite hong khang lian uh. Khek zo kei nu nong itna, tehpih ding om lo tu le zua itna. Ama sungah na pa lawng kia pa kia. Na von tawite hong khang lian uh, khek zo kei luk nong itna te pi ding om lo, tu le zua itna. Dim ning tawl i ci kei, a zu a hang thuak in hong kei, ka tu le zua aw nong itna uh te pi ding om kei e. Siam in lung bang hong sung it, na von tawite hong khang lian uh, khek zo kei nu.